Byrjum aðeins mótjörum. Mótjörar eru hérna bara svona, já, library í rauninni, þar sem við getum importað föllum og klausum til þess að sem einhver annar er búin að búa til, þannig að við getum notað. Og dæmi mótjörar er hérna Python Standard Library sem er fullt af mótjörum með alls konar hlutni sem eru mjög sniðir. Og til þess að sækja módjúl úr standard library-inu þá segjum við bara import og svo nafnið á módjúlnum. Og svo getum við aukala breytt nafnin á hann, sérst fyrir okkur. Það sem heitir alias, þess að við getum aliasað módjúlinn sem eitthvað annað. Smá villa hérna, þetta var from module import föll. Þannig að það sem að þetta gerir er að þegar við importum module svona, þá þurfum við alltaf að nota nafnið hans til þess að sækja föllin hans. Eins og þetta væri bara klasi. En ef við viljum bara sækja eitthvað eitt ákveðið fall eða nokkur ákveðið föll eða nokkur ákveðið klasa úr módulum og injecta inn í okkar namespace, eins og það heitir, þá hérna getum við gert það svona og við skulum útskýra betur eftir hvað það þýðir. Það ber að taka, það sem við skulum samt athuga er að allar Python skrár eru módular. Allar Python skrárnar sem þið eru búin að gera í verkefnunum, þið getið importað þeim úr öðrum Python skrárnum. Skal líka sýna ykkur hvernig það er gert. En byrjum bara hérna einhverju einföldu. Hérna til dæmis string módulinn sem að inniheldur lokaðist hérna. Byrjum bara í ferskri skél. Nei, það var þetta. Svona. Import, prófum hérna að importa string. Hvað gerist núna? Ég get gert hérna dir til að sjá bara mitt namespace, hvað get ég hérna, hvað breytur get ég unni með? Og hérna sé ég að nú komið string. Ok, hvað segir string? Þetta er módulinn string og svo segir hann mér hvar hann er, hvar hann býr. Hann var heima hérna í eitthvað app, data, local, og bara það sem að Python installaðist. Það sem að við installum Python, þar setur hann allt standard library. Ok, þá getum við talað í fyrsta tíma, módular eru líka objektar. Þannig að ég get sett hérna dir string og hann segir mér hvað ég get beðið frá þessum módjúl. Þannig að ég get sagt hérna string.ascii-letters til þess. Það fæ ég alla bókstafina, a, f, z, stóra og litla. Já, þessi módjúl er ósköp svona, sé ekki ómerkilegur en hann svona að gera ekkert rosalega mikið nema bara að geyma þessa fasta sem eru, við getum sett hérna string.digits, það fá eiga allir tölurnar, string.punctuation, þannig að þetta fyrir, þá sýnir hún okkur hérna öll svona, já, öll punctuation. Ef að mér langar sem sagt, já, þetta sjáuði þið að módulinn sem þetta er importað með svona, þá fæ ég eina breytu sem heitir string og já, ég get importað hana sem eitthvað annað. Ég get importað hana með as, st, þá er það bara alveg módulinn string. Þannig að ef ég vil ekki nota fullt nafn eða mér finnst það leiðilegt, þá ger ég það. En já, þetta er í rauninni það sem að kallast namespace. Þannig að þið sjáuði að jafnvel þó að ef ég var búin að búa til fall sem að heiti hérna capwords til dæmis, það er eitthvað hérna inn í módulum sem heiti það og ef ég var búin að búa til þetta og ég importa string þá konflikta það ekki neitt af því að það er ennþá allt inn í bara string módulum sem satt inn í það sem við kallum namespace string.
þó þetta sé bara object í raun. En þetta sagt, svona út fyrir Python, það sem að heiti namespace. Og þetta til þess að þess að tveir módular og ég sjálfur geti útfært fall sem heiti það sama. Af því að það skiptir engu máli þegar þau eru pössuð, sem sagt, við pössunum inn í sinni namespace. Ef við viljum hins vegar fá hluti inn í okkar namespace, þá getum við gert það með því að segja from string import til dæmis bara hex digits. Á, við getum gert þetta bæði við klasa, við getum gert þetta við breytur, við getum gert þetta við þöll. Þannig að það eru engin munur að þessu þrennu, þetta er allt saman objektur. Þannig að string import hex digits, ef við segjum þetta er, þú segir að hex digits er núna komið inn í mitt namespace. Þannig að nú getur sagt bara hex digits. Þá fæ ég já, og ég get líka ef að ég veit að það er eitthvað fara að klassa, þá get ég sagt hérna, ok, hex digits as hex dn. Þá get ég þess að breytni, ég get alias að þessi import líka. Og það er hægt að importa mörgu í einu. Ég get sagt hérna from string import hex digits og ASCII letters, bara með koma á milli. Og ég get sett hérna as og eftir þetta, as og eftir þetta, eða viljið, það er allt í lagi. Og svo er það þriðja sem er svona kannski ekki mikið mælt með, en það er hægt. Og ég get dumpað öllu úr string inn í mitt namespace. Og það er hættilegt. Af því að ef við til dæmis segjum að við séum, já við byggum til fallin að cap words, sem var full, fall, segjum núna að ég import öllu úr string og ætla að kalla á fall mitt cap words, þá er það orðið eitthvað allt annað fall. Af því að eina sem Python gerir, hann bara labbar gegnum öll föllin og öll breytunar og allt í strings. Ei string og importar bara inn í hérna mitt namespace. Þannig að hann basically lætur eins og ég hafi skilgreint allt sem inn í strings og það yfirskrifar allt sem ég búin að gera. Hann er ekkert að pæla í því, Python er ekkert að pæla í því hvort ég hafi útbúið eitthvað áður sem að hérna hét sama nafni. Og þetta náttúrulega getur líka verið stórkostlega ruglingslegt ef við gera þetta við tvö library. Eða hérna, já, tvo módula. Þeir eru með eitthvað módul, þeir segir from module import string, nei hérna import stjarna og svo eitthvað annan og svo kannski skilgreina þeir sama fallið sem heitir sama, eða hérna skilgreina ekki sama fallið en fall sem heitir sama nafni, þá veit ég ekkert hvort þeir eru annað. Þannig að ég svona mæli ekki með því að nota þetta nema allan að þau viti nákvæmlega hvað þeir eru að gera. Ok, já, þessum ég sagði ykkur að allar Python-skrifarar eru módular. Já, hvað er, já, getum við opnum hérna það. Búum bara til nýja skrá hérna sem heitir bara test.py. Já, það eru aðeins viss um eitt fyrst. Já, þetta er líka Þetta er eina sem er hættulegt, ég skal benda ykkur á það eftir smá hvað getur hættulegt. En bara ganga skuggum það að það sé ekki til, það er þann, bóttu þetta ekki til mótið sem er þann. Ok, hérna ætla ég að búa til skrá sem heitir fun og ég ætla að edita hennar með idle og ég ætla bara að segja hérna def fun return og svo ætla ég að búa til fasta hérna og svona, bara með Einfalt Python skjal með bara falli og einni breytu.
vilja búa til annað Python-skjal. Það sem að er mikilvægt að sjá hérna er að þessi þessi módul er í sömu skrá. Nei, sömu skrá, sömu möppu. Þannig að þessi Python skrá er í sömu möppu og fönn. Inni í henni get ég þá sagt import fönn. Þá er fönn hérna módul. Getið skoða hann. Og þar sjáum við að þar er fönn. Þetta er mjög algengt að það sé svona módular sem að þjóna svona einum aðaltilgangi er oft með fall sem fall inn í þeim eða klasa sem að heitir að sama á módulinn. Þannig að það mjög algengt að við segjum fun.var. Og fun.var hefur. Og við höfum aðgang að þessu hérna. Þannig að við byggum til módul og við þurfum ekki að gera neitt sérstakt. Þannig að Python skrár eru módular sjálfkrafa. Þá kemur samt að einu sem ég var spurður hérna held ég í fyrsta tímanum. Þegar ég með svona módjúl, já, ekki módjúl heldur, þetta sem ég að nota sem módjúl. Stundum langar mig kannski að keyra þetta sem skriftu. Þú veist, ég búin að gera hérna rosalega fín föll, en svo þegar ykkur keyri skrána mína þá vil ég gera hérna ég vil keyra hérna prenta fun. Það það sem ég vil keyra. Það þú veist, ef ég keyri fun.py, þá prentar hann nýsins fun. Rósa þægilegt og gaman. Það sem gerist þá ef einhver importar síðan fun, þannig að prófum að keyra aftur hérna þessa skrá, modules, þá prentast út nýsins fun. Þegar þegar við importar skrá, þá náttúrulega keyrir Python-túlkurinn alla skrána til þess að load upp öll föllin og allt það. Og hann sér bara eitthvað printskipu neðst og hann veit ekki að hún á ekki að keyrast núna, en hann keyrir hann. Þetta er ekki alveg það sem við viljum. Og það sem er þá gert í Python, ef við viljum sem sagt búa til eitthvað svona main fall eða main guard sem segir sem sagt, ég vil bara þetta sé keyrt ef að það hefur verið að keyra þessa skrá. En ef það verið að importinni, þá vil ég ekki að þessi gerist. Python býr sjálfkrafa til, við sjáum hérna dyr, þá er nokkur hluti sem að Python býr sjálfkrafa til. Til dæmis er file hérna, er alltaf staðsetningin á hérna, þessari skrá. Eitt dyr file, ég meina hérna, bara file. Staðsetningin á skránni sem verið að keyra er alltaf inn í file. Það er mjög þægilegt að hafa það þar. Og já, það eru fleiri hlutir hérna sem ég ætla ekki að fara út í, en hér sjáum við fyrirbærið sem er name. Hvað er inn í þessu name? What's in a name? Ekki svona. Það er eitthvað sem er main. Og þessi name breyta sem að Python býr til inniheldur þennan skrýtna streng main með svona tvöföldum underscores bara ef að skriftan var keyrð, þessi skrá var keyrð beint, ekki ef hún var importað. Ef hún er importað, þá inniheldur þetta annað. Þannig að prófum að þess að prófum að prenta hérna main í fun.py. Í fun.py, ef ég keyri hérna sjálfkrafa, núna ætti ég bara á F5, þau getið farið hérna í run module eða F5, það er það sem ég er alltaf að gera. Þá keyrir hann upp skrána og heldur sér hann áfram í konsól. Þá sjáum við að hér er prentast út main. En ef að ég importa aftur, þá sjáum við að það breytist í fun. Þannig að nafni, þessi namefasti, hann breytist eftir í hvort að við erum að keyra þessa skrá eða hvort að vera importinni. Þannig að það sem er gert þá er að við notum hérna if name, jeft og main. Þá ætlum við að prenta fun. Þá ætlum við að keyra, þá vitum við að það vera að keyra þessa skriftu, en ekki vera importinni, þá ætlum við að gera þessa hluti sem við viljum.
Þannig að nú breytist ekkert fyrir keirina. Þú veist, það bara, við runna þessa skrá. Þetta var ekki að sem það gera. Það virkar þetta fínt. Og núna við importa, þá prentast ekki. Það síðasta sem ég ætla að segja að ég get sagt hérna help string. Við importa á hann. Nei, ég importa ekki hann. Import string, help string. Það fæ ég hérna fullt af einhverju dokumentationi. Alveg eins og við getum gert docstring fyrir fall, þá getum við gert docstring fyrir modula. Þannig að til þess að gera docstring fyrir modula, þá búið bara til string efst í modula. Sem segir bara. En núna hef ég importað fun. Þá fun hérna og ég get sagt help fun. Þá segir hann hérna, gefa hann mér description. Og reyndar gerir hérna alls konar auka dót sem að bara sjálfkrafa. Það segir okkur hvaða föll er í bóði og hvaða breytur er í bóði. Mér minnir að þið geti beðið Python að importa ekki breytur ef þið setjið underscore undan, eins og ég talaði mikt í hann. Já, ég er náttúrulega ekki að tala um klasa, já, sem sagt, ef þið setjið underscore undan breytur, sem sagt, það sem ég talaði um að tvöfullt underscore þýðir það eitthvað svona Python ting. Þannig að það er eitthvað frá Python sjálf, eða eitthvað sem tengist Python, eins og þeir eru að yfirskrifa virkja, þá þurfum við að yfirskrifa föll sem enni heldur svona tvöfullt underscore eða dunderföll. Ef við setjum einfalt underscore þarfum við að segja Python, þetta er eitthvað svona frá mér, sem ég vil helst að sé svona frekar private. Þetta virkar, þannig að núna ef við importa fun, þá datt út hérna, það sem var á, data. Þannig að Python importa því ekki sjálfkrafa. En það segja, hefur það ekki með documentation, en það importa samt alltaf. Þannig að þetta er svona meira bara svona kurtis í hjá Python. Og ekki beint til þessu kurtis, þetta er bara, þú veist, þetta er eiginlega bara meira svona til að við séum ekki að klöttra, þú veist, við erum kannski búið til einhvern modul, við þurfum að hafa fullt af einhverjum breytum og við viljum ekki klöttra allt draslið, þess að allt documentation og það kom einhverjum breytum sem skipta notandar engin mál. Við viljum bara að það komi fram í hjálpinni það sem að notandi þarf á að halda.